zala scorpion wa. Ala habine. Ah? Ini scorpion premier round rahati. Dosatsika premier roundi. Akor pakpakun tezanga zeng zala. Siang problem karena makan bandi kok cehe bandi tio nangino. In mam bandi yo. Nangin ma bandi yo. Asala. Anganda civitani hadi tifona roti. Om sebelum gambatu. Alochka. Ala habile. Dosatsika premier roundi. Scorpion ora. L'examen tête à tête. Alochka. Tchê. Zé Hondezana. Hey. Allo! Oh, Borse. Changana, michangana. Alefa. Lahab. Akor zeng zala. Akor zeng yakut. Hey! Asala bile. Hey! Mati. Asala. Ah? Hey, why? Changana. Ura kasai. Amrundir jolaru eti. Lila scorpion wara salah. Hey! Zaman teta iza badigri. Faizi. Arbitra tadi ku cuk facek rosa laki. Zeza la ul shoko mari zala. Inuing. Yo chendige. Alofu. Combat gladiateur, no. Tiwe. Mate noniali. Tiwe de. Corre! Ura gato! Abang at masuk scorpion! Abang at masuk ni! Labutin sigarete! Alepa! Ano kara soku betu okay? Alofu! Ti asala! Ano niya kul zala to jirahe? Atala! Why? Raha kule na roti niya ne! Ako sa labab! Zana puso na ruwek manapo eh! Hinga ton lela sa laki! Wasa labab! Metra? Grametre? Hasan! Anga jimastiyay! Ale! Zalahe! Nav Zalahe! Troisième roundi scorpion examen tête à tête eto ndoka ifa ton zaman igny sambolo baka amin'ny tekniky nany fa ton zaman koa mihongana mamotro vity amin'ny tagnana por mahomby lavo be ty ato loso ay maty anao niany ay ogno egny ino raha tianao amin'ny loaliky nany akory avy raha volaniko ogno egny patalon na kambilaza ala bile tsy voasarika la olo agnino ma scorpion ty
Angin mas scorpion ti zala. Angin mas scorpion ti. Angin mas scorpion ti. Nam chang na ziri scorpion zala he. Ndakin chang na ziri. Me pudiana ngayano. Angaya. Akwari. Me pudiana. Na famratian ratono yuke. Ni food mas jaba. Scorpion ingi. Akor. Inga tone. Achka jab merkam saha. Bita jola chika. Ing. Voilà. Ing zaman. Scorpion, 1 point. Deuxième round. Résultat Tête à génial. tête, 2 points. Scorpion, 1 point. Troisième round. Tête à tête, 2 points. Scorpion, 1 point. Rare que c'est le Total scorpion. points. Tête à tête, 6 points. Scorpion, 3 points. Manunga, tête à tête, Zamani.